Naimbag nga, bigat tayo amin kakabsat, kas mangrugi iti serbisyo tayo, maawis kay amin nga tumakder para iti awis ti panagdaydayaw. Nagimbagen when nagsaya aten dagiti tattao ti Diyos, agnaedda ana urnos, ken sangsang kamaysa, awan duman na itinapateg alana, ana ibukbok iti ulo ni Aaron, ken nagaruyot ti barbas na. Agingga ang naglayos iti kwelyo tit kagayna. Kaslinaaw ijay bantay, Hermon, nga agtinag iti katurturudan ti Siyon. Sadyay tinang nikariyan ni Yahweh iti bendisyon na. Biag nga agnanayon, awan ingana. Santo, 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 Diyos na pigsa, agkanta kami nga agdaydayaw ken ka. Santo, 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 silaw ken ayat ka, Diyos sa madayaw, awanin ka na. Santo, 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 dayawenda ka, dagiti sa santo, sang kang kamaysa. Kerubin and seraphim, agparin tumengdam, agrukbab ken ka, adiuminggam. Santo, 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 awaganda ka, tati managbasul gloryang liliwen na. Santo, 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 awan pagkurangan, panakabalin, asiken ayan. Santo, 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 Diyos na marswa, langit ken daga, siksikat idayaw da. Santo, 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 man nakabalin ka, Diyos sa madayaw, awanin ka na. Amen. Kararag tayo. Apo Diyos, iti daytoy kanito. Adda kami manen dito'y uneg ti balay mo, tapno umay agdiaman, ken makipagdaydayaw ken ka. Agyaman kami iti presensya, iti tumunggal may sa kada kami. Ken kastamit iti adu a bendisyon nga impay mo iti daytoy alawas na. Weno apo, luktam dagiti puspuso ken panunot mi. Tapno si sasagana kami adumngeg kadagiti sasaom.
babayan iti mensahe, iti kankantak, ken kastamit iti mensahero mi itabigat. Ilisi na kami kumauapo, iti adu nga pegpegad, anang nangruna, iti daytoy virus nga ada iti aglawlaw kada kami. Sika tinamnamami, salaknig ba na kami kadi. Daytoy iti dawat, ken kararagmi, iti napateg anagan niya po mi nga Jesus. Amen. Amen. Denggem mo apo, denggem dawat mi, ipangag mo kadi, araraw mi. Amen. Ngem no ipudno tayo, dagiti basbasol tayo, tungpalen na ti karina, ket aramiden na ti may tutok, pakawanen na dagiti basol tayo, ket ugasan na tayo iti amin na kinadakes tayo. Nuko na tayo aditay nagbasol, pagbalinen tayo nga ulbod ti Diyos, ket saan nga agtaeng ti sauna kada tayo. Kidawik man, ditunggal may sa kanya tayo, nga parintubing tayo, nagiti si papakumbaba nga dumawat ti pamakawan, bayat itinatal na tukar ti organo. Agkararag tayo. Managparabor a Dios ti inkam panagtultuloy nga naragsak apan ang rambak ti panagungar mo. Umasidig kami ti sangwanam nga daan panagbabawi. Bigbigin mi dagiti nagkurangan mi ken kedawin mi ti pamakawan mo. Nupay inwaragawag mi ti panagungar ti anak mo ani Hesukristo. Ket nagrag-u kami ti panagbalegi ti basol ken patay. Bigbigen mi a nagkurang kami ken kasapulan mi iti parabor mo. Pakawanen na kami wapo kadagiti panawen nga intulok mi iti panagduadua ken buteng amang linong iti pammati mi. Ipudno mi ano dadduma natnag kami iti basol ket naimbukudan a panagbiag. Pabarwen na kami, o Apo, babayen ti bilig ti Espiritu Santo, ket iturong na kami ti dalan ti kinalinteg. Sapay kuma tati kinapudno ti panagungar ni Kristo, ket agtultuloy amang sukog iti biag mi. Amang paregta kada kami nga agbiag abuyugan ti panagyaman, ken saan nga agbalbaliw a pammati. Itinagan ni Jesus, daytoy ti kararagmi. Amen. Amen. O Apo, iturong nakat ken ka palanasem ti dalan ko. Granyagem kat rupam kanyak tapno sikala ti pagnaedak. Amen. Itati panakornong dagiti sagot nga agpay iti paramid the Multipurpose Building Fund.
Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat. Ayan, naragsak ken naparabor nga aldaw ti Domingo manen kanya tayo, katagyaman tayo ti gundaway ngayon pa ay ti Diyos nga kikita tayo manen kas kakabsat ti pamati ken Kristo tapno agdaydayaw ken agyaman ken kuana. Agyaman tayo kakabsat kadigiti amin nga kadwa tayo iti uneg ti iglesia tayo ken kasnamet kadagiti adda iti FB Live ti Central United Methodist Church nang nangruna iti live stream tayo dito Ilocano service no addaman ti cellphone nyo dita kat sapulin nyo dijay Central United Methodist Church ket paki-share and post yo dijay link ti Ilocano service tayo nga madama tatta tapno kasta ket makaabot kadagiti kailyan kababagyan gagayem kapagayam ken kapamatyan tayo nga gagayem tayo friends tayo kadagiti FB tayo iti daytoy nga kanito kidawek man kakabsat no adda digiti first timer nga makadua tayo tatta dito unig ti iglesia tayo adda dagiti umuna nga gundaway nga makaumay dito iglesia tayo dito Central UMC. Kasla daw umisip nagiti babalasang Jeliko ay tinga. Ang dapat ti first timer kanya gyamang kami. Ayan, kidawik man na tumakder kayo kabsat no first timer yo. Ayan, nagiti umuna nga gundaway nga agyamang kami dito gundaway nga makadanon kayo dito'y nanumo nga iglesia tayo dito'y Central United Methodist Church. Kidawek man kadigiti asers tayo madamdama nga pakialay yung man nagyanaganda tapno kasta kat mamuan tayo no siya sino da ket gyamang kami inanyaman nagitindat yo dito Metro Manila ket sapay la kumata saan nga dati ti umuna ken maudi nga gundaway nga makadduada kayo haling ken kastamet nga adapay dagiti umuna nga gundaway nga makadduha tayo. We would like also to greet our friends, our Korean friends. Thank you for being with us, for worshiping with us today, this morning in our dialect, through our dialect in Ilocano service. Thank you for being with us, sir. So if you're able to join in our service after this and in our English worship service, you are also welcome, sir. Thank you, sir. Kablawan tayo met kakabsat dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas ket tata ket birthday into no 7 birthday ni Kuya Darwin Farala dati manugang ni Nanay Ching tata birthday na ken kastamet into no 8 ket birthday na ni Kuya Guard. Ayan, birthday na ni Kuya Renan. Makita yun, diyan nakatakder diyan ti ruangan tayo nga nataraki ket birthday na into no 8 ket kablawan tayo mat sakbay nga agsisina tayo makas pangarigan iti daytoy nga kanito birthday na into no 8 ket kastamet ni Bishop Rudy Juan birthday na into no 9 ni Kuya Tony birthday na into no 10 birthday na gayam into no 10 ken kastamet ken ni James Colliarin ken into no 13 birthday met ni ati treasurer tayo dito iglesia tayo ni Kuya Ed Nakpil. Dapat digiti agkasangay tatangalawas kakabsat nga hangko nga unay pay kabisado kadagiti listaan ti inspire tayo no dama nagkasangay kanyayo ket saan kayo nga mabain nga i-text dak i-message dak pastor maawis kayo man nga mangtid man ti kararag dito pagtaingan mi sa dino man ti ayan nyo dito Metro Manila Calabarzon oray pa no da kayo ije probinsya ket no kasapulan nga mapanak jayan nyo kay mapanak kabsan. So hang kayo mabain nga message kayo kanya tapno kastagat makabisita kami met anang nangrona ti timpuyog visitation team tapno makapasyar kami kadagiti nanumumat nga pagtaingan nyo. Ken kasnamet nga anniversary da Kuya Alberto and Rohama Taklas. Happy anniversary into tata ket agyaman kami kararagmi nga tagtultuloy nga bendisyon
kadagiti biyagyo, iti panakaabot, ti panagkasangay, ken kastamit kadagiti anibersaryo, iti daytoy nga lawas. Kidawek man, sakbay nga adda ti ipadamag ni Fiscal, kidawek man ti multimedia team tayo, tapno ipabuya, dagiti daduma pay nga aramid tayo ti iglesia. Multimedia? Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Basketball fellowship. Married couples fellowship. Outreach ministries. Anything goes with DJ Happy. Our social media accounts. Ako si Ryan Gomez, isang temple keeper sa ating church. Nagsimula ako nagtrabaho sa Central UMC 2013. Mag-anniversary ng church yun. Nangangailangan sila ng operator. 2016, niregular nila ako bilang all-around. Sobrang blessed ako sa Central. Mula noon hanggang ngayon, di kami pinapabayaan at sobrang maalaga sila. Minsan mahirap ang trabaho, pero masaya, sama-sama dahil sa kay Lord ka nag-work o sa bahay-sambahan. Sa pag-donate ko po sa ating multi-purpose building, masaya, sobrang saya dahil isa ako sa part ng pagbuo o isang pangarap ng Central UMC. Masaya ako na isa ako sa taong tumulong mabuto. Sa tagal ng panahon na matagal nang pinaplano, ngayon natupad na sa tagal ng panahon. Yung multi-purpose na yung maraming magagawang mga activities. Hindi na tayo malulubog sa baha. Pagka may malakas na mga bagyong dumarating, kaya na makiter lahat ng gawain ng ating church. Sa lahat ng taong tutulong, maraming salamat sa inyo. Ako si Ryan, proud to be part of the MPB project. Tayo ken kastamet iti panakipaset dagiti kakadwa tayo diti Central UMC iti madamang panangipasdek tayo iti multi-purpose building tayo. Kidawin tayo kini Fiscal nga ipadamag man ti aramid tayo ket kararag ko nga sapay la kumata makaumay tayo. Iti ito nga aramid. Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat, maminsan pa'y nga iawis mi manen kada kayo kakabsat after ng service po natin, umay kayo kadi makipagpaset iti Sunday school tayo, ijay faith room kakabsat, kadawian nga aramid tayo daytoy after the service tapno makapag-adal tayo pay kadagiti sasao ti Apo ket daytoy iti mangpatpatibker pay iti pammati tayo nya ken kastamet nga agtultuloy nga iawis mi kada kayo askas paset iti Timpuyog Fellowship
into no April 9 and 10 ti maangay nga annual planning tayo kakabsat timpuyog ken Ilocano Choir. Ket amok kakabsat nga adamit iti kayat yupay siguro nga i-contribute tapno no kasano tayo pay nga mapapapintas iti daytoy panag worship service tayo dagiti mangpatibker pay kadagiti pamati tayo anya pay dagiti may suggest you met nga aramiden tayo makipagpaset tayo ket dagitoy amin iti italakay tayo when no dagitoy i-discuss tayo during the annual planning, and at the same time daytoy met ti panawen nga makapag fellowship tayo kas may isang kongregasyon. Iso nga into no madamdama umay kayo iji faith room tapno ag-register kayo ket maamuan nyo ti details no kaano tayong pumanaw ngem ibagakon nga into no parbangon ti April 9 iti papantayo ket aday ti ride tayo adati bus nga na-provide iti Philippine Christian University. Okay, so agyaman na kada kayo kakabsat, kas maysa nga pamilya tayo dito Ilocano Worship Service, umay kayo kuma, tapno agiinnam mo tayo pay ken agtitinulong tayo nga mangpatpatibker ti pamati ti tunggal maysa kada tayo. Babaen ti kastoy nga activity. Agyaman na kakabsat. Well, nagyaman tayo, fiskal, nagyaman kami. Ket sapay la kumata makaumay tayo iti daytoy nga aramid into no pumanaw tayo ti parbangon into no Martes ti alauna ti parbangon dito iti meeting place tayo dito Central ket papantay di Alaminos ken di Agno para iti daytoy nga aramid ket no available kayo ket maki sapulin niyo lang dagiti agpangulo kanya tayo ni Fiskal ni Nanay Sel wenno ni Ate Sol tapno kasta daduma pay nga detalye ti aramid tayo. Ken kasnamet nga adati maramid nga district anniversary tayo into no April 27 ti district ditoy ditoy church tayo dito Central UMC ket maawis amin nga miyembro makipaset iti daytoy nga aramid. Ket adamet ti maramid nga Thanksgiving dinner tayo into no May 25 iti PCU auditorium di nga to ket dawen ti iglesia tayo nga amin kumang services ket makipaset iti daytoy nga aramid. Ken into no June 8 isumet ti tree planting tayo nga maaramid met ijay Antipolo. Naimbag nga bigetay amin kakabsat. Ti panakaibasa ti nasantuan a surat masarakan iti epistola iti umuna nga libro ti Juan Kapitulo maysa, versikulo maysa, aging ganat sa ngapulo, sa tayo umalatiw iti Kapitulo 2, versikulo maysa, aging ganat ti 2. Ket kasto iti mabasa. Isurat mi kada kayo, ti mangeg, kinakita mi amay papan iti tao ti biyag, nga addaan manipod iti punganay. Nangeg ket nakita mi, when nakita ken nasagid mi, iti na iparangarang daytoy abiyag, nakita mi iti kasta, paneknikan ken ipakaamumi kada kayo, ti may pakaammo ket da kami may papan iti agnanayon na biyag, nga addan idi iti ama. Ngarod ibagami tinakita ken nangegmit, tapno mairaman kayo met, iti panakay kadkadwa, iti ama ken Hesu Kristo nga anak na. Isurat mi daytoy tapno maananay tirag-umi. Daytoy ti mensahe anangegmi. Iti anak na ken ipakaamumi kada kayo. Ti Dios ti silaw awan Apolos ti sipnget ken kuana. Nung kuna tayo ama makikadkadwa tayo ken kuana. Ngem agbigbiyag tayo met iti sipnget. Ulbud tayo iti sao ken aramid. Ngem nagbiag tayo iti lawag akas iti kaaddanat iti lawag. Agkakadwa tayo nga rod ket ti dara ti Jesus nga anak na, ugasan na tayo ti amin a basol. Nukuna tayo nga awan basol tayo iti Diyos, alilawen tayo ti bagi tayo, ket saan ngagtaeng ti kinapudno kada tayo. Ngem, ipudno tayo dagiti basbasol tayo, tungpalen na ti karina, ket aramiden na ti may tutop. Pakawanen na dagiti basol tayo, ket ugasan na tayo iti amin a kinadakes tayo. Nukuna tayo di tayo nagbasol, pagbalinin na tayo nga ulbod ti Diyos, ket saan agtaeng ti sauna kada tayo. Anak ko,
Isurat ko daytoy kada kayo, tapno di kayo agbasol. Ngem no adda makabasol, adda mangibabaet kada tayo iti aman Hesu Kristo analinteg. Ni Kristo met laeng ti pakawan dagiti basol tayo, ket saan laeng adagiti basol, no di pay ti dagiti basol ti amin a tao. Kidawek man, ti panagtakder tayo amin kakabsat, ti panakaibasa ti Ebanghelyo, manipod ti surat ni Juan, ti kapitulo 20, versikulo 10 ket siyam, aging ganat 30 ket maysa, ket kastoy ti mabasa tayo. Idi rumabiin iti daytamet nga umuna nga aldaw iti lawas, nagguornong dagiti adalan. Imbalunit da ti balay gaputa mabuting da kadagiti agpangulo a Hudyo. Napan ni Jesus ket nagtakder ti ayanda, adda kumakapya kada kayo. Kinunana, sana impakita kadakwada dagiti ima na ken bakrang na. Kasta unay ti ragsak dagiti adalan ti pannakakita da iti Apo. Kinuna manen ni Jesus kadakwada adda kumakapya kada kayo. Kas ti panangibaon kanyak ti Ama, kas tamit iti panangibaon ko kada kayo. Idi masangwan, idi masaunan daytoy, sinang awan na idaket kinunana, awaten nyo ti Espiritu Santo. No pakawanin nyo ti basol dagiti tattao, mapakawanda. No saan nyo apakawanin ida, saan damet ang mapakawan. Idi nagparang ni Jesus kadagiti adalan, awan ti maysa kadakwada ni Tomas. Amaawagan iti singin. Impadamag nga rod dagiti dadduma nga adalan kenkwana, anakita da ti Apo. Kinuna ni Tomas kadakwada, jak mamatin no jak makita, ken maarikap iti nagdalanan ti lansa kadagiti imana, wenno masagid ti bakrang na. Kalpasan na iti maysa nga lawas, nagguurnong manen dagiti adalan. Iti uneg iti balay, adda idi ni Tomas. Nakabalunet dagiti ruangan, ngem imay ni Jesus ket nagtakder ti ayan na, adda kuma ti talna kada kayo. Kinunana kadukada. Sana kinuna ken ni Tomas, kitaem dagiti imak, ket arikapem tuy bakrang ko. Pukawem ti dudwam ket mamatika. Apo ken Diyos ko, kinunan ni Tomas. Kinunan ni Jesus kinkwana, mamatika kadi gaputa nakitanak, nagasat dagiti mamati, nupay jak didak makita. Adupay dagiti milagro, nga inaramid ni Jesus iti imatang dagiti adalana, ngem saan anay surat kadagiti libro. Dagiti na ilanad iti daytoy a libro, na isurat da tapno mamati kayo ani Jesus, isu ti Kristo nga anak ti Dios, ket babaen iti daytoy a pammati, maaddaan kayo kuma ti biag gapu kenkwana. Dios ti mangbendisyon ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa ken panakadingeg ti nasantuan asasauna. Amen. Amen. Di sasaw manaragsan sa uama mabiyag. Di sasaw anaragsan sa uama mabiyag. Amen.
Diyos ti may tanok ti panagangig tayo iti mensahe dagiti koro tayo. No siya sino mamet kanyayo kabsat adda ti talento na abilidad na ngagkanta. Kidawi met nga maawis kayo nga makipaset agbalin ti koro iti Ilocano choir tayo. Talna iti tenga ti buteng. Kahit kung nga basahin ulit, kadigiti sumagmamano nga umuna nga binasak na tayong bersikulo, manipod ti surat ni Juan, ti kapitulo 20, bersikulo 10 ket siya, maging ganat 20 ket 2 laing ti basae. Idi rumabiin iti daytamet lang nga umuna nga aldaw ti lawas, nagguornong dagiti adalan. Imbalunit da ti balay gapo ta mabuting da kadagiti pangpangulo a Hudyo. Napan ni Jesus ket naktakder iti ayanda adda kuma ti kapya kada kayo kinunana. Sana impakita kadakwada dagiti ima na ken bakrang na. Kasta unay ti ragsak dagiti adalan idi pannakakita da iti Apo. Kinuna manen ni Jesus kadakwada adda kuma ti kapya kada kayo. Kas ti panangibaon kanyak ti Ama, kas tamet ti panangibaon ko kada kayo. Idi masaunan daytoy sinang-awan na idakit kinunana, awaten nyo ti Espiritu Santo. No panunutin tayo ti konteksto di jay kasasaad at dada iti maysa nga lugar dagiti adalan nga nakalimmeng da nga nakabalunit kadagiti ti ruangan ti pagnanaidan nga paglimingan da gapo kadagiti buting da kadagiti pangpangulo ti Hudyo. Ket ammom nga natayen ket titinga ti sarsari tayo agpakita digay ammom nga natay anya nga tatikwaim kabsat. Siguro taray buatit siguro titunggal may sa kanya tayo baka agsakit wenno anyaman pay nga karirik na gapota na napabutngan tayo. Ngem makita tayo dagiti adalan iti daytoy nga gundaway ket nagparang ni Jesus kadagiti adalan na kalpasan ti panagungar na. Daytoy ti panaglimeng dagiti adalan gapu ti buteng da iti likudan kadagiti Hudyo kas kinunak kanyayo siniraan da ti ridaw di balunit ket kilat nga nagparang ni Jesus ti tingada ket kalpasan na impakita na ti dagiti sugat kadagiti ima na kastamet ti bakrang na sana binilinan isuda kadagiti dadumapay nga aramid kanyada. Maysa kadagiti imbaga ni Jesus kanyada ket adda kuma ti kapya kada kayo. Daytoy ti sinao ni Jesus kadagiti adalan na. Gapo ti buting dagitoy nga adalan gapo ti tinapasamak ni Jesus nga panaglimming da. Ngem apay tanarigat nga makita kadagiti kabibiyag tayo numampay Kristiyano tayon tital na. Ngem mas nabatbatag nga makita ti kinaawan tital na kadagiti biyag tayo numampay ni Kristo ket isu tital na nga ibagbaga ti nasantuan asa sa una. No kitain tayo iti daan nga tulag ije Isaiah 9:6 kunana na ipasngay kada tayo ti maysa nga ubing adda ubing a lalaki a naitid kada tayo ket isunto ti mangituray kada tayo maawagan to akaskas daaw a magbaga man nakabalin a Dios ken agnanayon nga ama ken prinsipe ti kapya. Isu nga daytoy nga Jesus nga ururayen tayo ket iso ti nagbalin nga prinsipe ti kapya. Kastamet kadagiti bunga ti Espiritu iti Galacia kinunana
ngem ti espiritu patauden na ti ayat talna rag-o ayat rag-o ken talna. Isu nga no kitkitain tayo ti talna ket paset kadagiti sursuro nga kasapulan nga adda kada tayo. Ngem no naringgor magulo ti lubong nga ayan tayo. Nang nangrona no natangken ti ulo dagiti tattao nga dati kaditi likmot tayo, paglikmutan tayo. Awan talna kanya tayo. Dagitay anak ko ti ammo dala nga sa ukit talna. Tano maringguran ni lolo da no agbakasyon da di Isabela, agtalna kayo. Wala ammunan di kayat nasa winen. Di lang ti ammo da nga sao. Oo. Di ba? Dagiti kuha tayo no, dagiti umarimbangaw, dagiti apo ko tayo, anak tayo, agtalna kayo. Di lang ti ammo da. Kayat na nga sawin, kasla daytoy kumati magic word kanya tayo kas maysa nga Kristiyano. Ngano imbangan ni Apo Jesus kanya tayo agtalna tayo adda kuma panagtulnog tayo. Adda kuma ti panagtulnog tayo. Malagip ko kadagiti imon una nga teacher. Dagiti teacher tayo di ba? No nagsao dagiti principal teacher. Agtalna kayon, kunadan, agtalna tayon, di ba? Dagiti engim tatta. Pagtalnaim dagiti ubing, tatta. Anya ti obserbasyon nyo kakabsat. Da kayo pa iti agtalna nga mas natainganin kaysa ka dagiti ubing nga dagiti ubing tatan, ha kadi? Naturturay da pa ngem kada tayon. Isu nga no daduma awan talna kadagiti pagtaingan tayo. Tamas na artapan da tayon, dagiti anak tayo, no imbaga tayo, agtalna kayo. Amoyo ti kayat na asawen, ti talna, ti sarita nga talna o peace means showing an absence of civil disturbance or hostilities or personality free from personal and external strife. In Hebrew, the word peace means shalom, to be complete or to be sound. In Greek word, the Greek word of peace means erine, means quietness or rest. The word peace in verb means to be complete or whole or to live well. And the noun word of peace means there are 4 categories. Wholeness of life or body. Example, health. 2, relationship or harmony between 2 parties established by a covenant. 3, prosperity, success, and fulfillment as victory over one's enemy or absence of war and use of both greetings. And number 4, the absence of war, or number 4, use both greetings and farewell. Example, may your life be filled with health, prosperity, and victory. Dagita tinapipintas nga kayat na asawen ti kapya kakabsat. Wenno talna. Ngayon ni Apo Jesus kayat na nga mapadasan tayo dagitoy. Ngem no kitkitain tayo, kabaliktaran ti mapaspasamak iti agdama. Adda ti panagsisinopyat, adda ti riribok, adda ti gulo, adda ti saan nga panagtutunos, no dumteng ti rigat kadagiti biag tayo, wenno saan adda ti panagbuteng awanin ti talna kadagiti biag tayo. Awanin ti kapya kadagiti bibiyag tayo. Dagitoy ti mapaspasamak kadagiti biyag tayo. Ngem no kitkitain tayo ni Jesus ket isunat nang ipadto nga isunat ti talna, nga isut surutin tayo. Ket naadalan kas kadagiti adalan na, naadalan na, ngem dimteng iti buteng.
gapo ti ipapatay na ken ti pannakay tanem na. No kitkitain tayo dagiti adalan na buteng tinagari kadagiti adalan nga nasken kumangatal na. No mampay nabayag nga nakadkadwada ni Jesus. Ngem iti dayta nga kanito dimteng iti buteng ket tital na napukaw kadagiti biag na. Ket kastamet kanya tayo. No dagiti adalan nga nakadkadwada ni Apo Jesus ket dimteng iti daytoy nga kanito how much pay kanya tayo kakabsat. Nga kadagiti paset kadagiti biag tayo dumteng iti panagbuteng ket tital na ti mapukaw kadagiti biag tayo. Adu dagiti tattao tatakit talikodan da ti talna. Daduma aramiden da dagiti amin akita apadas tapno masapulan da ti talna ngem awan nagbanagan da. Wenno naghanap da. Addamit dagiti solusyon nga naaramid da nga nagunod da ngem temporaryo lang dagitoy nga napasama. Ngem ditoy di tay naamiris no dadduma nga babaen ken Hesukristo kanya na lang tayo masarak iti manayon nga talna kadagiti bibiyag tayo. Ket kasjay kuma iti aramidin tayo kadagiti biyag tayo. Ngamin no agsardeng tayo nga mangbigbig ken Jesus nga isu ti prinsipe di talna mapukaw atoy kadagiti bibiyag tayo. No saan nga agsubli iti relasyon tayo ken Kristo, buteng danag ken riribok ti agari, latta kadagiti bibiyag itunggal maysa kanya tayo. Ti saludsod ko kanyayo kakabsat, anya kadi dagiti pagbutbutngan tayo. Adda kadagi dagiti banag nga aging gana tatta, nabayagin nga isut, ti unig ti kaunggam ken panunot ken kararwam isupay laing ti pagbutbutngam. Ngano dadduma isu daytoy ti mangpukaw ti pammatim ken Apo. Ket saan mo nga may sentro ti biag mo ken Kristo. Numan adda digitoy nga kanito, laglagipen tayo nga bigbigin tayo nga ni Jesus nga isu itital na kuma kadagiti bibiyag tayo. Ket anya ti kinuna ni Jesus, ti kapya kuma ti adda kada kayo. Ti talna kuma ni Apo ti umay kanyayo. Dagitoy ket napintas nga adal sursuro ni Kristo nga imbati na nga isu kuma ti agari kadagiti puspuso biag ken kararwa tayo kas namati. Ngamin anyaman akanito nga agsardeng ka nga mangbigbig ken Kristo nga isu ti prinsipe ti talna, mapukaw ti talna. Ket saan nga agari ni Kristo ken ka, nudi ket ti kinalaing ti buteng danag ken riribok ti agari ken ka. Mabalin at ti maysa nga Kristiyano namati ngem anyaman nga oras no awan ni Kristo ti biag na, saan nga isu ti sentro ti biag na. Ket dagiti parikot ti biag mo nang nangruna no adda dagiti panawen nga agpulkok dagiti puso tayo. Ket marikna tayo dagitoy mapukaw ti kapya talna kadagiti bibiyag tayo. Ngem no isentro tayo ti biag tayo kanyana, matagiragsak tayo ti talna. Uray mampay adda dagiti parikot, adda masarakan tayo, sarangten tayo dagiti bagyo ti biag. Ngamin adda ni Kristo nga sentro kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanya tayo. Kakabsat ken Kristo kas maysa nga namati, anyaman dagiti kapadasam, mariknam nga awan ti talna iti daytoy nga kanito, iti panunot mo ti unig mo, ammo tayo nga babaen ti panakipagmaymaysa tayo ken Jesus, babaen ti panagsubli tayo ken Jesus, ti talna ti agari ti tunggal maysa kanya tayo.
No mampay kasta, adda dagiti tattao nga managdandanag tayo. Tikapya ket awan kada tayo. No daduma saan tayo pulos nga maawatan dagiti karit ti biag, ket ni Kristo ket mapukaw kadagiti biag tayo. Ngem laglagipin tayo nga ni Kristo isu ti prinsipe ti talna. Isu iti biag tayo nga sapay la kuma ti agtultuloy nga sangaw na yung the breath of life nga kungkunana. Mataginayon kadagiti biag tayo tapno kasta agtultuloy tayo nga agserbi kenyana. Wena kakabsat agserbi kumangaro daytoy apalagip kada tayo. Nga uray kadagiti panawen nga dumteng ti buteng ken kinaawan ti sigurado ti biag. Itukon tayo, isentro tayo, dagiti biag tayo ken Kristo. Tapno ti talna ti agari kadagiti biag tayo. Uray anya dagiti karit nga sarangten tayo. Agtultuloy kuma nga ti liwliwa ti talna ti ipaay ni Kristo kadagiti bibiyag tayo. Isot gapuna kakabsat, no anyaman dagiti pagbutbutngan tayo. Anyaman dagiti karit nga mangpakapsot kadagiti pamati tayo. Laglagipin tayo ani Kristo ti talna isu ti kapya kadagiti bibiyag tayo. Tapno kasta agtultuloy nga mapapigsa ti pamati tayo, mapapigsa iti panagserbi tayo kas anak na ket mausar na tayo nga agserbi ti pagayatan na dito'y lubong nga ayan tayo. Itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Magyaman kami, Pastor, ti mensahe yu ita nga bigat kada kami. Ket ita ti panawen, ti panagyaman, ken panangidaton, padayawam ti Apo, babaen, iti panangidatag mo, ken kuana, iti kasayaatan nga apit mo, no aramidem ti kasta, mapnunto dagiti kamalig mo, ket aglipiasto ti arak, dagiti burnay mo. Idaton tayo, dagiti karkari, pagkapulo, datdaton a pagyaman iti altar, maawis met ang mga ramat iti online banking, babayan iti bank account ti Central United Methodist Church, ana iparangka dagiti screen tayo. Tuy sagot nga yegmi, nagtaud ako kwamin, talek mo kada kami, dakam ti hagaywan. Amin. Nasagot mo
pudno no pagyaman ited mi naragsak puso mi. Amen. Naparabor a Diyos kadagiti bibiyag mi agyamang kami unay kadagiti sagsagot nga agtultuloy nga impay mo kanyami na materyalan man ken espirituan o Apo. Kas paser ti panagyaman ken panagdaydayaw mi idatag mi dagitoy iti sanctuarium kas tamet kadagiti bibiyag mi kas nasamit nga sagot ti ken ka o Apo ket tultuloy mo met nga iparukpok tinananay nga bendisyon mo ti tunggal maysa kadagiti bibiyag da tapno agbalindamat nga parabor pay kadagiti dadduma ken kastamet ti iglesia. Mausar dagitoy nga sagsagot kadagiti amin nga aramid ministeryo ken kastamet kadagiti paaramid ti iglesia mi ditoy Central UMC. Dagitoy ti dawat mi tinaga ni Jesus. Amen. Amen. Manggigan tayo nga rod ti maysa nga special number, Mendez Brothers.
Kidawik man, ti panagtakder tayo, para ti naindaklan, a panagyaman tayo. Ti Apo, adda kuma, kada kayo, itagay tayo, dagiti puspuso yo. Itagay mi ida iti Apo. Agyaman tayo, iti Apo, a Diyos tayo. Rubeng agyaman ken agdaydayaw tayo. Isut may tutop na imbag ken may parbeng iti kanayon ken sa dinuman iti agyaman ken ka ama aman nakabalin amin na marswa ti langit ken daga inaramid na kami akasasping mo nga inpuyot mo kadakam ti angis ti biag uray pay idi at tinalikodan da ka ti ayat mo nagtalinaed nga awan baliw na winawayawayaan nakam iti pan nakatagabo ken basol inaramid mo titulag asikalaeng ti Diyos mi ket nakisasao ka kadagiti kada kami babaen kadagiti profetam ngarod dakam amin at taom ditoy lubong ken isu amin abuyot buybuyot tinaylangitan dayawen mi itinagan mo ket agtitimpuyog kami amang ikan kanta. Santo, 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 Diyos anabiling, langit ken dagat napnot, gloriam sadyay kangatuan, nagasat ti umay gapupu, ken kang Hosana jay kamatuan. Apo, nasuntuan ka ken bendito ni Jesucristo nga anak mo ken kuana imparukpok mo ti spiritum tapno ikasabana tinaimbag adamag kadagiti na panglaw mangiwarnak iti pannakawayawaya dagiti balud ket mangisubli iti panagkita dagiti bulsek mangwayawaya kadagiti na irurumen ken mangibunannag iti tiempo nga isalakan mo dagiti tattaom inagasan na dagiti masakit pinakan na dagiti mabisin nakipangan kadagiti managbasol babaen ti panagtutuok na ipapatay na ken panagungar na impas ngay mo ti iglesyam inyadayo na kam iti pannakatagabo ti basol ken patay ket nangaramid ka iti baro at tulag babaen iti danom ken ti espiritu iti nga umuli ni Jesus sa dilangit inkarinang nga agtaeng kada kami akan kanayon ababaen ti bileg ti espiritu sasaom ken espiritum iti daydi arabii nga impay na ti biag na para kada kami nangala ti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na inted na kadagiti adalan na kinunana alain ninyo kaninyo daytoy ti bagik nga impaay kada kayo aramiden nyo daytoy kas pakalaglagipan nyo kanyak. Idi kalpasan natin pangrabiin ang ngalan ni Jesus ti kopa nagyaman ken ka inted na kadagiti adalan na ket kinunana uminom kayo iti daytoy dakay amin daytoy iti darak iti baro at tulang ana iparukpok kada kayo ken kadagiti adu apan makawan kadagiti basbasolyo aramidin nyo daytoy amasansan akas pakalaglagipan nyo kanyak ngarod kas pakalaglagipan kadagiti inaramid ni Jesucristo idaton mi dagiti bagbagimi a panagdayaw ken panagyaman kas nasantuan ken si bibiyag adaton a makikaysa ken Kristo kadakam ken kas ipakaamumi iti ministeryo ti pammati ni Kristo natay ni Kristo nagungarhumay tumanen iparukpok mo ti Espiritu Santo kadakam ana tipon-tipon iti daytoy kadagitoy nga sagot ti tinapay ken arak aramidem akadakam ti bagi akasdara ni Kristo tapno agbalin kami abagi ni Kristo ti lubong asinubot ti darana babaen ti Espiritu makipagmaymaysa kami ken Kristo iti maysa ken maysa
ken ti ministeryo ti lubong, agingga nga umay ni Kristo ti maudi a panagbalegi, ken makipagrambak kami ken kuana, iti nailangitan a padaya. Gapo iti anak mo ni Jesu Kristo, ti Espiritu Santo, anasantuan, ti nasantuan nga iglesia, kukuam amin adayaw, ken gloria man nakabalin nga ama, ken ti agnanayon. Amen. Ama sa langit, sikat na Yahweh, sikat ni Ari, pagayang upeng, pagayang namin, kamsuruten, di ko'y nagakas, ika'y langit, item ka na kami Gaputa da may sa tinapay, datayo nupay ado, ket paset ti may sa abagi, gapu ti panaglakam tayo ti may sa at tinapay. Ti tinapay apisyen tayo, iso ti pakairamanan tayo ti bagi ni Kristo. Ti kopa, pagyamanan tayo, ti panakipaset, ti dara ni Kristo. Amen. Amen. Tugaw tayo kakabsat, maawis tayo amin, nga aglakam, ti naindaklan, panagyaman tayo, iti daytoy nga kanito, ti panaglakam ti nasantuan a komunyon, ket maawis iti tunggal may sa kanya tayo, iti sangwanan. Kakabsat, maawis kayo nga umay ti sangwanan, nga daan panagyaman, ken si pakumbaba, nga dumawat, ti pamakawan, asi, biyag, grasya ni Apo, babaen ti panaglakam tayo, iti daytoy nga kanito. Tintay panaglakam, ket isut mangisimbolo, ti naramid ni Jesus ijay krus ti Kalbaryo. Tapno kasta ti tunggal may sa kanya tayo, ket maaddaan iti biyag. Kas kinuna ti nasantuan asurat, kinuna ni Jesus kadakwada, siyak ti tinapay ti biyag. Ti umay kanyak dinto mabisinan, ket ti mamati kanyak dinto mawaw. Kas kinuna ni Jesus nga isu ti pudno at tinapay manipod langit. Tapno kasta ti tunggal may sa kanya tayo, magulod tayo ti biyag nga agnanayon. Paganetget ken ilawag ni Kristo kanya tayo, nga babaen ti inaramid na, naimbag nga inaramid na. Napadasan tayo nga maaddaan ti biyag nga agnanayon. Ket tingkay panaglakam, tumakder tayo amin kakabsat, nga adaan pamati, ket agtultuloy nga grasya, panangisalakan ni Kristo, di mapadasan ti tunggal may sa kanya tayo. Amen. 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 Agtultuloy nga awisin na kayo ti Apo.
May isang napakagandang sagot ni Tomas kay Jesus. Ang sagot ni Tomas kay Jesus in verse 28 in John 20, Panginoon ko at Diyos ko. Ito ang buod ng pananampalataya. Dahito iti bunga, ti pamati ni Tomas kay ni Jesus. Kaya dahito'y nga sarita. Kaya tiso din umaysa nga hamon kada tayo. Nga na dunteng ti problema, dunteng dagiti banbanag, nga matesting ti pamati tayo kiniapo, agsubli tayo kiniapo. Ket mabalin nga bigkasin tayo o sabihin tayo ibaga tayo dagiti sarita ngayon sarita ni Tomas ken Jesus. Panginoon at Diyos ko. And this word, itong mga salitang ito, dahil ito yung sarita ni Apo ket iso, iti agnanayon nga lagapin tayo kuma, iti biyag tayo, nga saan nga dagiti problema, iti agbalin nga baligi iti biyag. Dudi kedi dagiti nga problema, iso iti mangted, iti agtultuloy nga liwliwa tayo, agsipod, tani Jesus, ket kanayon nga adda kada tayo. Kanin tayo, dagitoy nga simbolo, ti ayat ni Apo, ti biyag, ken ti darana. Ang kanayon nga laglagipyan tayo kuma nga daytoy nga elemento ket isu ti agnanayon nga bendisyon gadumteng kada tayo agsubli tayo kadagiti tugtugaw tayo ket awatin tayo ti agnanayon nga ayat ken pamendisyon ni Kristo. Amen. Tayo pong lahat ay lumapit sa dulang ng ating Panginoon. Patuloy na kinikilala ang kanyang pag-ibig para sa atin, ang kanyang paglilinis, pagpapatawad, ang kanyang pagliligtas. Patuloy na nagtitiwala sa magandang plano ng Panginoon para sa ating buhay, upang tayo at ang ating sambahayan ay sa Diyos lamang maglingkod. Ating kinikilala ang pag-aalay ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo upang tayo patawarin at iligtas sa ating mga kasalanan. Ating ding inaalala ang mga salita ng Panginoon sa Juan 11:25 hanggang 26. Sinabi ni Jesus, "Ako ang pagkabuhay na muli at ang buhay. Ang nananalig sa akin kahit mamatay ay muling mabubuhay, at sino mang nabubuhay at nananalig sa akin ay hindi mamamatay magpakailanman." Ang Panginoon ay Diyos na nagkatawang tao. Naranasan niyang lumuha, magutom, naranasan niyang masaktan, naranasan niyang mamatay, subalit siya ay nabuhay na muli. Tayong mga nananalig sa Kanya'y pinangakuan na kung tayo man ay mamamatay, tayo'y muling bubuhayin kasama ng ating Panginoon. Patuloy kayong humayo at tumindig. Taglay ang pananampalatayang ito na dahil ang ating Diyos ay buhay, papatunayan natin sa iba na siya ay buhay sa ating mga buhay mula ngayon at magpakailan paman. Amen.
Kas kinuna ni Apo, gapu kaligiti dakis nga aramid tayo. Nawayawayaan tayo gapu ti dusa asinagaba na. Naagasan tayo gapu ti panakasapsaplit na. Kapsat, yaman tayo kaligiti biyag tayo ngayon paay ni Kristo. Numampay nagsagaba iso na isumat tilang ted kanya tayo iti ragsak, liwliwa, ken kastamit ti panakaisalakan. Tap nagtultuloy tayo nga i-commitment dagiti bibiyag tayo ti panagserbi tayo ken kuana babaen kadagiti iglesia tayo ti komunidad ken anyaman nga lugar nga nangibaunan ni Kristo kanya tayo. Tumakder kayo, tultuloy kayo nga agserbi tinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Agkararag tayo, agnanayon na Diyos, impaaymi ti panagyaman ken ka, gapu ti daytoy anas santuan, a misteryo ti panangidaton mo, iti bagim para kada kami. Papigsain na kami, amapan ti lubong babaeng ti bilig ti Espiritu, tapno maidaton mi met ti biyag mi, kaligiti sabsabali, itinagan ni Kristo Jesus nga apo mi. Amen. Amen. Thank you. Tumakder tayo amin Apo para iti maudi nga himno tayo ti panagyaman ken panagdisipulo. Maawis tayo nga umasideg ti sakaanan ti altar bayat nga makankanta ti himno. Manubot ko idalana, anya pa'y pagkurangak, awan dwa kaasina, inaldaw kanya kada, isutal na ken liwliwa, agtale kaken kuana, kaamok nga alwadana, animan apasama, taamok nga alwadana, anyaman mapasama. Kan kanayon idalana, pegpegad ilasat na, kastamet itinay napay tibiyag, nudandan agsumken kanya, ket kasmawaw kararwa, at tuy dagus makikita, ubog dakel aragsa, at tuy dagus makita, ubog dakel aragsa. Kararag tayo. Amami nga da sa dilangit, agyaman kami iti daytoy nga kanito nga impay mo. Nga natipon-tipon kami, tapno itid mi, ti kangatuan nga panagyaman, ken panagdaydayaw ken ka. Agyaman kami ti kanito nga impay mo, nga naglakam kami iti nasantuan, nga panaglakam mi iti simbolo iti bagim, ken kastamet ti daram. Nga isot ng subbot kadigiti bibiyag mi. Tapno nagtultuloy kami nga maikarkari, ti panagserbi ken panagbiag iti lubong nga pagnanay dammi. Maminsan manen o Apo kidawem mi kadi iti sireb mo nga sika iti mangted tingkam panagdalyasat manen iti daytoy nga lawas kadagiti bibiyag mi, kadagiti trabaho, kadagiti aramid, kadagiti pamilya, ken anyaman nga nangibaunam kanyami. Kidawem mi nga ti sirib ti ipaay mo tapno saan kami nga agkurang ken ka. Katagtultuloy nga sika ti maitan-ok kadagiti bibiyag mi
gapo ta sika iti tultuloy nga makikaaddamet kanyami. When apo, bendisyonam ti aramid mi, iti annual planning mi, dagiti amin nga makipaset, agyamang kami, katsapay la kumati dawat mi, nabaligyan da ito yung aramid, saan laing titimpuyog kami, mapapapigsa ti pamati mi, sang kamaysa kami nga mang plano manen. No kasano nga mapapabilig mi, dagiti aramid, panagserbi mi king kababayin ti iglesia mi, nang runa dito yung Ilocano service. Apo. When apo, italek ko, dagiti bibiyag, titunggal may sa kanya, kadigiti adati saksakit na, agasam, o apo. Dagiti adati panawen, nga agkurang da, pabaknangim, dagiti bibiyag da. Kadigiti panawen, nga adagiti sagsagubanit da, agasam, isuda, o apo. No, adaman dagiti dadagsen da, naynayunam pa iti pamati da, o apo. Tapno kasta, tultuloy nga sika ti agari kadigiti bibiyag da. When apo, adu dagiti kiddaw, dagiti anak mo. Saan laing ka kadigiti pamilya da, kadigiti trabaho da, kadigiti anyaman nga dawat daking ka, apo, ipaay mo kadi asiayat ken si bubuslon. Na materialan, espirituan, ken anyaman nga kiddaw da, ipaay mo. Katagtultuloy nga papigsaem dagiti pamati titunggal may sa kanyaming. When apo mangnamnama kami ken si tatalek kami o apo nga ipaahi mo dagitoy gapo tinabuslon nga ayat ken bendisyon mo bunga dagiti pamati mi apo. Maminsan manen o apo tiin kam panagsinasina tulungan na kami bendisyonan na kami kadigiti amin nga aramid mi tapno kasta ket into nagkikita kami manin ti sumarunong aldaw ti panagdayaw ken panagyaman king ka siraragsak kami nga sikat ti pagdaydayawan mi pakawanen na kami kadi o apo kadigiti nagbasulam mi nagkurangan mi nagbiddutam mi king ka kas pamakawam mi met kadigiti nagbasol kada kami wen apo agyaman kami unay king ka ken Kristo Jesus dagitoy ti dawat mi amen amen. Sat ni Jesus indalan na dito kantak iagresa ni Jesus ang dalan na. Amen. Kakabsat nalpasen ti panagdaydayo ken panagyaman tayo ngem ti panagserbi tayo ket agtultuloy tital na nga agtaod ken Kristo ti mangtaginayon kuma kadagiti na panggedeng nga aramiden tayo daytoy ti pangawisan ti Dios kada tayo iti maymaysa abagi ken panagyaman tayo iti Dios nga ayat itinagan ti Ama Anak ken Espiritu Santo amen amen.